Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Anou demar avek bann gran tit. O landime zizman Privy Council an faver Premie Minis, nou pou ekout dan sa zournal la bann reaksion bann Morisien. Zot finn felisit Premie Minis pou sa viktwar la. Apre enn bann pwin sa petision elektoral la ti konsern MBC, sa pwin la finn rezete par Lakour Siprem Moris e pa'nn mem finn al devan Privy Council. De gro proze infrastriktir dan Agalega pou operasionel lafin sa lane la. Premie Minis dir ki li pou kontign devlop tou bann zil nou teritwar pou bienet lapopilasion. Apre, aletranze, de dimoun finn perdi lavi dan enn fiziyad dan Bruxelles. Lapolis finn retrouv koupab ki deryer sa akt kriminel la azordi. Alor ki yer Privy Council finn donn so zizman, bann Morisien pa finn ezite pou reazir ek exprim zot soutien anver Premie Minis. Pou boukou, ti lokazion felisit lider MSM pou so viktwar. Dayer, enn group soutien ti devan Parlman azordi pou exprim zot lazwa. Nou propoz ou ekout zot reaksion, me osi bann lezot Morisien atraver pei. Pansion se sakre, e bann lopozision met enn case kont nou Premie Minis, sanse li'nn donn bann gran dimoun pansion, be bannla zot pe rod tir sa pansion la, atak Premie Minis, zis akoz li'nn donn pansion, be pansion li sakre pou nou bann vie dimoun. Be la, lakour inn donn enn desizion, be lopozision li bizin respekte. E mo espere ki sa servi zot leson. Kritik li osi fasil pou kritike, parski ou pena nanye pou fer. Zis pou kritik travay ou kamarad, li osi fasil. Gouvernman Ramgoolam, 10 bann lane ti la, zame zot pa'nn fer nanye, aster zot pe trouv tou nanye pa bon. Tou seki fer, zot trouv pa bon. Me kan zot ti la, zot ti bizin fer, ziska verdik Privy Council, zot pe trouv pa bon. Me ki zot ete, ki zot ena pou zot kapav kritik verdik Privy Council? Zot bizin aksepte. Pena nanye, se enn eleksion fair ki finn deroule e anmemtan, sa montre lakonfians o Premie Minis. Donk, se enn viktwar ziridik. Ek dezieman, se sirtou enn konfians ki nou remet o pep morisien. Ti ena sertin dimoun ti avoy zournalis pou fer kritik kont gouvernman. Ena sertin bann mo malveyan ki ti mansione, me selman tou sa pa'nn fer lefe. Finalman, se laverite ki'nn trionfe, e sirtou, Pravind Jugnauth, touletan, kan li dir kiksoz, li fer. Case finn pase, viktwar lor viktwar nou pe gagne. Me get bien, dan lefitir, avan to kritik enn dimoun, avan to met enn tas lor enn dimoun, me get bien kot sa pe ale. Parski tansion sa revinn ver zot. Samem ki apel le karma sa. Ramgoolam limem, li vinn met case, li pa krwar lor Privy Council, be ki pou fer? Savedir limem, li pa krwar dan limem. Lopozision, li'nn met so case, li, me enn gran perdan pou li, parski case inn pase kouma zot tou inn trouve. Manda inn tonbe, inn montre ki le Premie Minis ena rezon, seki li ti pe dir, li pe lager pou noumem, nou pei. Lopozision, li ti zis la pou zet labou, li'nn met sa case la zis pou li kapav tini politikman, sinon, si pa ti ena case la, li fini mor. E bann lapres, toule semenn, nou trouv mem dimoun vinn lor bann emision, li kontign montre mem dimoun, koz mem zafer toule semenn, dan enn mwa, mem dimoun kapav vinn lor enn emision kat fwa. Nou bien kontan Premie Minis Jugnauth so viktwar, nou bien kontan li, li pou bien arive, li pou al pli lwin. Li pe fer so travay kouma bizin, ek li ti sir pou li gagn so case, li'nn gagn so case. No need to worry about it, li pe al delavan. Bien kontan Premie Minis inn gagn so case. Mo'nn asize dan mo lakaz, mo'nn get sa viktwar yer la. E li enn bon zafer. Wi. Me mo espere ki li res la pou toultan. Li pe bien travay pou nou. Se bann dimoun ki ena lespri, ki'nn fer zizman. Li pe get bann vieyar, li pe get bann andikape. La, li finn fer enn lot sistem. Bann zanfan, zenes ki ena ledikasion pe gagn 20 000. Kouma li kapav fer? La, bann madam ki akouse gagn 2000 roupi toulemwa. Be mo krwar li sifi seki pe. Aster mo dir ou enn lot zafer. Mo'nn pas dan Covid pandan 1 an edmi, 2 zan. Okenn dimoun pa'nn res san manze dan Moris. So remersiman kote? Personn pa remersie, be mwa, mo remersie li boukou pou sa. Parski li'nn bien fer. Kan enn dimoun bien fer, ou bizin dir li'nn bien fer. Seki inn dir li pou vini, li pou fer la, li pa ankor fer, be sa mo pa kone. Mo konn seki pe pase aktielman, sa mo kone ki mo trouv tou korek. Eski kifer kan li ti Premie Minis, ladverser la, li pa ti fer tousala, li? Alor, ladverser, li koumsa, tou seki ou fer, li trouv pa bon. Ale, be, mo panse ki inposib pou li vinn pran direksion. Parski kan ou mont dan enn masinn, fode ena enn bon sofer. Si pena frin ladan, li pou al aladeriv. Alor, dan lavi, kan nou pe manz manze enn dimoun, Fode pa nou viv kouma nimak aram, nou bizin viv kouma dwatet bizin pou nou prosperite lor later. E mo swet li dormi so lakaz, li pou gagn Premie Minis ankor. Pravind Jugnauth pou gagn so Premie Minis ankor. Mo swet ki sa koze la pa dan vid, sa seki mo pe dir. De fwa mo ti dir li, li pou gagn Premie Minis, toulede fwa li gagn. Trwaziem kou si, mo pe redir li. MSM finn touzour ankouraz progre, devlopman sosial ek ekonomik dan pei. Pandan konferans de pres MSM azordi dan Port-Louis, minis Bobby Hurreeram dir ki zizman Privy Council se enn klak mazistral ek li anons lafin karyer Navin Ramgoolam, Paul Bérenger ek Xavier-Luc Duval. Pandan sa levennman la, minis Soodesh Callichurn ti osi prezan. Soodesh Callichurn finn dabor komant repriz bann travo parlmanter ek finn deplor latitid sertin manm lopozision dan lemisikl. Minis Travay finn deklare ki sa zizman Privy Council la konfirm bann konklizion Lakour Siprem. Soodesh Callichurn finn kritik Dokter Navin Ramgoolam pou so priz de pozision apre zizman Privy Council yer. Dokter Navin Ramgoolam yer, lor enn radio, li vinn dir, kwake li, le zizman e final, me pou li, dan so latet, li pa dakor. Enn dimoun ki touletan ti pe dir li respekte bann institision. Touletan, li dir, wi, li tap lestoma, mo respekte institision, be la ki'nn arive la. Le pli o instans zidisier morisien, le Privy Council, inn donn enn zizman, ou dir ki, wi, le zizman e final, me selman, mo touzour krwar ki leleksion pa finn free and fair. Lot intervenan pandan sa pwin de pres la, minis Infrastriktir Bobby Hurreeram, selon li, se deziem viktwar pou MSM apre bann eleksion 2019. Li dir ki MSM ena enn azanda kler avek progre ek lavenir pei. Pou Bobby Hurreeram, lopozision li bien frazilize apre sa zizman favorab Privy Council. Sa zizman Privy Council pou le MSM, se enn deziem viktwar pou enn eleksion apre sel de novam 2019. Kouma nou dir li yer, enn eleksion, de viktwar. Me li kler, zordi ki sa zizman Privy Council la, se enn klak mazistral e enn defet ki ankor pli lour depi 2019. Li domaz ki pei, bann institision finn perdi sa kantite letan la zis pou satisfer le ego de sertin. Me laverite fini touzour par triyonfe. Sa, ek sa tigit kredibilite ki Ramgoolam, Bérenger e Duval ti ankor ena, mo panse yer, 4 er, kan zizman inn tonbe, zot kredibilite inn disparet. Se toultan le MSM ki ena labaz di devlopman e di progre sosial e amelior kalite lavi de nou bann sitwayin. La, zizman Privy Council vinn konfirm zordi e osi servi enn sertifika fel pou Navin Ramgoolam, Paul Bérenger e Xavier Duval. Lalians galimatia so zour dezorme konpte. Pandan trans kestion a lapres, minis Soodesh Callichurn finn deklare ki Parti Travayis pou bizin ankourir bann fre de zistis ki, selon li, eleve a anviron 10 milion roupi. Asterla, nou revinn lor petision elektoral Surendra Dayal ki finn rezete par Lakour Siprem le 12 out 2022. Parmi bann pwin ki ti evoke, ti ena undue influence par MBC pou kouvertir kanpagn elektoral. Sa osi finn rezete par Lakour Siprem ek Surendra Dayal pa mem mansionn sa opre Privy Council. MBC, li, par kont, pe kontign donn linformasion faktiel, sirtou pou ki ou kapav fer ou prop lopinion. Sete le 29 novam 2019. Suren Dayal, kandida bati dan sirkonskripsion nimero 8 pou dernie eleksion zeneral, loz enn petision elektoral kontestan eleksion trwa eli Moka Kartie Militer. Parmi bann pwin evoke dan sa petision la, nou retrouv undue influence de lapar MBC pou kouvertir kanpagn elektoral 2019, enn pwin rezete par Lakour Siprem. Suren Dayal pa ti kapav a okenn moman montre ki la MBC ti enn masinn de propagann. Li pa ti kapav e li pa finn kapav amenn enn elekter, enn sel elekter, pou vinn dir ki la MBC, lafason ki li finn raport lakanpagn elektoral, finn inflians bann elekter. Li'nn fail, li pa'nn kapav fer sa. Li pa'nn kapav finn montre ki vwala, la MBC pa'nn donn so parti, dirize par le lider de Lalians, le Dokter Navin Ramgoolam, pa'nn donn li coverage. Parski an kour finn prouve ki se limem ki finn, zot mem ki finn pous la MBC. Tou lezalegasion ki Suren Dayal ti fer lor MBC, li'nn perdi. Sa pwin la pa pou mem avanse kan Suren Dayal finn ena rekour a Konsey Prive di Rwa an Angleter, malgre bann akizasion konstant ek infonde anver MBC. Suren Dayal, atraver so avoka, li'nn retir tou rezon dapel ki li ti mete kont la MBC. Sete enn fwit an avan. Li pa'nn mem oze al pled sa devan le Privy Council. Avek akizasion grav, san fondman, gratwit, kot li'nn perdi dan Lakour Siprem e ki li'nn sove devan le Privy Council. Pandan lemision spesial MBC dan kad sa verdikt Privy Council la, zirist Vijay Ram dir ki sa zizman la li egzante de tou blam trwa institision, parmi ena MBC. Nou bann biro elektoral, zot tre souvan et demande dan tou le kontinan d'Afrik, dan Lazi, et cetera, pou ed zot devlop zot sistem d'eleksion, et cetera. Se pri kom referans. Ek la, sa zizman la, li vindicate de ou trwa institision alafwa. Dabor, Komision e le Komiser Elektoral, li vindicate bann fonksioner ki travay lwayalman e desaman pou make sure ki bann eleksion roul kouma bizin. Me osi, anfin, nou bizin dir enn mo pou la MBC TV, parski enn de bann pwin lor undue influence, sete ki ti ena bann move kanpagn, prezidisial, et cetera, pou enn parti oubien Bann devlopman infrastriktir dan Agalega ena lobzektif amelior lavi bann abitan ek konektivite aerienn ek maritim. Nouvo lapis aterisaz ek nouvo lazete pou operasionel disi lafin 2023. Dayer, finn met anplas enn komite pou koordonn mizanplas sa bann infrastriktir la. Zordi, dan Parlman, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reponn PNQ lider lopozision Xavier-Luc Duval ki ti axe lor sa bann travo la. Monsieur le Président, tout d'abord, laissez-moi remercier le chef de l'opposition pour la private notice question qu'il m'a adressée ce matin, étant donné que je demeure toujours le député de la circonscription numéro 8, Quartier Militaire et Moka, démocratiquement élu et avec le soutien des députés de l'Alliance Mauricien, je suis toujours le Premier ministre de la République de Maurice. N'en déplaise à certains. De gro proze finn deza konplete lor Lil di Nor dan Agalega, nouvo pis aterisaz ek nouvo zete. Sa bann infrastriktir la ki antierman finanse par gouvernman indien pou operasionel disi lafin de 2023. Sa nouvo lapis la finn deza teste avek sikse par le Dornier le 1er mars dernie. Enn komite pou siperviz lantre an operasion sa bann nouvo infrastriktir la. Sis lezot proze o kou 90 milion roupi pou konplete disi lafin sa mwa la. Sa bann infrastriktir la, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, pou servi prinsipalman pou rehos kalite de vi bann abitan. Li finn osi souligne ki bann liezon maritim ek aerien o sin Larepiblik pou ameliore. The infrastructural development projects currently underway on the island will also go a long way towards improving the standard of living of our Agalean brothers and sisters, as it will generate significant economic activities on the island. Mr Speaker, sir, the development of all our outer islands forms part of my vision to propel the whole of our territory towards sustained, meaningful and inclusive socio-economic advancement. A enn kestion siplemanter lider lopozision, sef gouvernman finn denons sertin media ki pe tant, selon li, diskredit relasion ant Moris ek Lenn. I'm not casting any judgment on what Hindustan Times is, but they can report anything. Doesn't mean to say that what they report is exact or is correct. What is important to me is what the government of India says. Now, that is, I take it seriously. But I don't rely on so many of the articles which have been published so often in order to try, in fact, they are trying to do what? They are trying to discredit this relationship that we have between Mauritius and Government of India. In fact, we should be thankful to Government of India for all the support, all the help that they are giving to us. Bizin kone ki 50 lakaz NHDC pou konstrir dan Agalega finn deza lans bann apel dof. Ou pou kapav swiv lezot linformasion dan nou biltin 19h30. Pou lemoman, nou get nouvel dan lot pei, pli presizeman dan Bruxelles. Lapolis finn aret sa kriminel ki finn touy de Swedwa lor sime yer. Sa fiziyad la finn deroule ver 17 er kan ti ena enn match football ant Belzik, Laswed dan so kapital. Pa finn gagn ankor viktim, me azordi lapolis finn reisi aret sa mertrie la. Ek avan ki nou klor nou zournal, anou get nouvel letan. Enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Zordi swar pou ena inpe lapli lor lamwatie lesid ek lor plato santral. Aswar ek demin gramatin, letan pou kouver dan les ek lor plato santral. Lezot landrwa, letan pou touzour bon. Par kont, lazourne, letan pou kouver ek pou ena lapli dan lwes ek lor plato santral. Demin, soley pou leve 5h37 ek li pou al kouse 18 er. Nou finn ariv lafin nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware lor nou bann senn.